So we are going to begin here today. Just gotta find the village, which I think we're already there, but you know. We have a shop, okay. I don't see any sort of maps or anything. Maybe we should ask somebody. So, この若いの見ていかんか。え？あんた旅行しとるんだろ？なら土産に一つどうだ。No, I don't need any souvenirs. Yeah. ちょっと道を聞きたいんです。なんじゃ？わしは観光案内じゃないぞ。あの、ハッカソンへ行きたいんですが。おお、ハッカソンか。ええ。どうやって行けば？わしももう久しく行っておらんが。そりゃ難儀なことじゃ。はあ。ハッカソンならほれ、向こうじゃよ。向こうですか。あの道をひたすら行けばハッカソンへたどり着くじゃろう。Alright, then. まあ、2、3日は覚悟せい。Really? わかりました。ありがとうございます。Okay then. How much money do we have? Yeah, we still have 2900. Let's check the shop out and then we'll start walking over towards the village. What sort of stuff do they have in here? Nothing. Not even a person working here. Okay. Never mind then. Guess we're gonna leave. Just proceed on. May as well. Said we have to follow this path, walk 2 to 3 days. Yeah, I don't remember any of this at all. I remember coming to another village that I do remember now. But this little whole walk there, I don't remember any of this. It's actually really nice that I don't remember a lot. Oh, okay, that's just telling us to go back the other way. Oh, I can actually read that. Akasai, okay. Can't read much Chinese, but when the Chinese and the Japanese and the pronunciation is the exact same, then you can read it. At least I can. I know there are many Japanese people or others who are more proficient in Japanese than myself, who are able to read Chinese at a much better rate than I am. I cannot. Only study Japanese. Yeah. Music is kind of cool. Yeah, I'd say so. Starts pouring down like that. Not good. It's that girl. And holy crap, is she fast. Are you gonna jump in that river?
Mako, you crazy woman, you. Nani? Like, over a game and a half of this, and we finally see the girl on the cover. Question is, will she become best girl 4? Yeah, because this isn't dangerous at all. Super safe what we're doing here. Man. おい、しっかりしろ。あの子、あの子は？So we kind of threw our bag down. Did we lose all of our stuff? よかった。無事だった。大丈夫か？ありがとう。なぜあんな無茶を？助けなくちゃいけないと思っただけ。それに白い鹿は私の村の守り神。守り神？白い鹿が。白い鹿。ハッカソン、私の村。ハッカソン？どこにある？この川を登った先にある。遠いのか？案内する。私、シェンファ。あなたは？俺はリョウ、葉月リョウだ。リョウ、ついてきて。It's crazy. Man, is she a fast runner. Ryo. Me? Anata wa doko kara? Magically have our bag. Ore ka? Ryo wa kono kuni no hito janai desho? Ah. Ore wa Nihon kara kita. Nihon? Doko ni aru no? Chugoku no higashi ni aru shimaguni da. Higashi no? Nihon wa中国と比べたら小さい国だ。遠いの？え？ああ、遠いな。外国だからな。東の遠い国。どうしたんだ？ううん、なんでもない。シェンファー。何？リョウ。ハッカソンってどんな村なんだ？小さな村よ。山あいにあるの。ハッカソンまではかなり遠いんだろう。うん、山を二つ越えたその先。オッケー。そうか、山を二つか。シェンファーはずっとハッカソンに住んでるのか？ええ、小さい頃からずっと。家族も？うん、お父さんと私、ずっと二人で暮らしてるの。そうか。シェンファー。何？ハッカソンにはどれくらいの人が住んでるんだ？
50人くらい。50人か。うん。村の人たちはみんないい人。きっと寮にもよくしてくれる。いいところなんだな。ええ、山に囲まれていて不便なこともある。でもみんなその山の恵みで暮らしている。山の恵みか。この先村へ近づけばどんどん道が険しくなっていくんだな。ええ、これから山を越えていくから、もし疲れたら行って。ゆっくり行きましょう。シェンファー。何？ハッカソンのことをもう少し聞かせてくれないか。そうね、ケイリンでも古い村だっておじいさんから聞いたことがある。古い村か。ええ、唐の時代から続く古い村。唐の時代から。その昔、皇帝の怒りに触れて都を追われた貴人が隠れ住むために作った村だと伝えられている。そうか。No, no. I kind of just want to let him walk. Shenfa. Nani? Yeah. Nan demo nai. No, no. I mean, I guess we could choose hurry on, but that seems kind of rude. This is kind of nice and leisurely. Take a nice leisurely stroll through the mountains. Okay, I'll choose hurry on. Nani? Saki o isogo. Kono ki wa? Kinmokusei. Kono saki ni mo saite ru.そうか。綺麗でしょ。ああ、この季節になるとどの木もいっぱいに花をつけるのよ。金木犀か。そう、中国では木犀の木をカツラって呼ぶの。木犀が林のように多いからカツラの林、ケイリンっていうの。そうだったのか。たくさん咲いてるな。ええ、山ごと金木犀の花に包まれたみたい。行きましょう、リョン。ああ、シェンファー。何？シェンファーは花が好きなのか。うん、大好き。リョンは？花か。そういえば友達の家が花屋をやっていた。日本の友達？ああ。花屋って何？花を売っている店だ。花を売るの？ああ、そうだ。変なの、花なんてどこにでも咲いているのに。そうか、そうだな。寮の友達が山から花を摘んできて売るの？いや、原崎は。原崎っていうの？その人。ああ。どんな人？原崎は。Oh boy. 幼なじみだ。そう、幼なじみ。ああ、家が近くて学校も同じだった。そう、仲が良かったの？で、ああ、そうかな。どうしたの、リョウ？仲は良かった。シェンファー。何？Man, we get a lot of options. シェンファーのお父さんは何をしてるんだ？父はハッカソンで石工をしているの。そうか。ええ、山の石切り場でいろんな石を取ってきて、綺麗な石細工を作るのよ。村に着いたらお父さんが作ったものを
亮にも見せてあげたい。ああ、見せてもらうよ。亮のお父さんは？俺の親父。親父は俺にいろいろなことを教えてくれた。私も父にはいろいろ教わった。ああ、亮のお父さんはどんなことを教えてくれたの？俺の親父は亮、どうしたの？私、何か変なことを聞いた？いや、ちょっと昔を思い出していた。それより、八花さんはまだか？この山を越えて、そのもっと先。そうか、Man. まだかなり遠いんだ。He's like a little kid in a car. シェンファ。何？ Are we there yet? Are we there yet? この森はどこまで続くんだ？八花村に着くまで、ずっと。そうか、俺にはどこも同じ景色に見えるな。土地の人じゃなかったら、誰もがそう思う。シェンファはよく迷わないな。どうやって道を見分けているんだ？方角は太陽の場所を見ればわかる。あとは道のところどころに目印があるから。目印？こんな山道にあるのか？ええ、この先にもいくつかある。変わった形の木や岩、それに水場。そうか、岩や木を目印に。ここまでだってちゃんと見ながら歩いていた。亮は気がつかなかった？いや、気づかなかった。私が目印にしているのを教えてあげる。この先にある。ああ。 I wanted to ask him more about that other stuff too, but okay. チョウがこんなにたくさん。綺麗だな。お花みたいでしょ？花？ああ、そうだな。本当に花みたいだ。私、小さい頃に蝶が一斉に飛び立つのを見て、本当にお花が飛んでいったと思って泣いたことがあるの。でも、どうしてこんなにたくさん？どうして？ああ、花も咲いてないのに。ここは蝶たちの水飲み場。水飲み場？そう、雨が降った後に葉についた雫を吸うの。雨上がりにはよく見かけるわ。そうなのか。シェンファー。何？ Oh, here we go. どこまで行っても同じような道だな。この辺りはどこもそう。シェンファーは道に迷ったことはないのか？小さい頃はあった。でも迷ったら獣道を行けば大丈夫。獣道？山の動物たちがいつも通る道よ。それをたどっていけば水のあるところへ出るの。どうやって見つけるんだ？動物たちの足跡を探す。足跡か。シェンファーは動物のこともよく知ってるんだな。子供の頃から森で遊んでたから。自然と覚えたってことか。ううん、ほとんどのことは父から教わったの。お父さんか。ええ、森や山のこと、動物たちのこと、空や星のこともいろんなことを教えてくれた。そうか。 Why did he turn around there? That's weird.風が変わった。暗くなる前に森を抜けましょう。よ、走れる？ああ。おシェンファー。 Really? They would turn this leisurely stroll
into this, wouldn't they? Whoops. It's totally expecting that to be another X circle busted, being not a square. Oh, and I messed that one too. This one's gonna be down. God, I hate these things so much. X circle. Nope. Got that one right though. Can't really tell that X one because it's either X or circle, and I chose X and I was wrong. Michi ga togireteru na. Koko wo koete ikimashou.ここを登るのか。ええ、滑りやすいから足元に気をつけて。よし。Oh God, it's gonna be another QTE, isn't it? よ、大丈夫？ああ、大丈夫だ。Or not? Thank God. 急ぎましょう。こっちよ。ああ。No, but more running. No, more QTEs. Okay, I guessed right that time. Jeez, three of them in a row? Man, how many of these are we gonna do? こんなところに泉が。ええ、旅人も動物たちもみんなここで渇きを癒すの。ホタルか。綺麗な湧き水のあるところには必ずホタルがいるの。綺麗だな。ええ。まるで星空に包まれてるみたい。こんなにたくさんのホタルは初めて見たな。日本にはいないの？いや、子供の頃にはよく見に行ったけど、最近はかなり数が少なくなってるんだ。待ってるよ。え？茂みの低いところで光ってる時は気をつけないと。蛇の目はホタルとそっくりに光るの。蛇の目？そう、気づかないで手を出したら噛まれる。そうなのか。ここまで来れば森の出口はあと少し。そうか。うん。でもだいぶ暗くなってきたから急がないと。よし、行こう。That can mean more QTEs. Yep. Of course it does.
に気をつけて。足元に気をつけて。Gonna be an up and not an X. Oh well. すっかり日が暮れたな。洞窟はもう近い。急いで探しましょう。ああ。すごい崖だな。ええ。この辺りが一番危ない場所。シェンファは前にもここ？うん、でも夜には通らない。暗くなると辺りは何も見えないし、動物たちが水を求めて動き出すから。そうか、かなり暗くなってきた。早く洞窟を見つけないと、もうすぐ月が雲に隠れる。真っ暗になったら探すのも難しくなるわ。この近くにあるのか。うん、旅人が雨宿りに使う洞窟、確か崖沿いにあったはず。よし、急ごう。ここで朝を待ちましょう。ああ。Okay. 火を焚きましょう。え？山の夜はかなり寒くなるの。服が濡れたままでは凍えてしまう。何か焚き木になるものを探さないと。あ、焚き火の跡だ。誰かがここにいたのか。きっとこの道を通った人がここで朝を待ったんだ。まだ燃やせそうだな。これだけじゃ朝まで持たない。もっと焚き木を集めましょう。ああ、外で探してくるか。りょう、さっきの雨で外の木は湿っている。多分燃やせない。じゃあどうすれば。見て、焚き木があるわ。 How convenient。
その奥を探せばもっとあるかもしれない。わかった。俺が探してくる。シェンファーは体を温めていてくれ。うん。Garago said had woken. Really? Okay. This first person view is kind of weird. Oh, there we go.これだけじゃ足りないな。Wonder how much we need. Oh man, that's a lot. Really? You can't focus on the firewood? Seriously? It's like literally right there. There we go. So dumb. まだありそうだな。Better stop a little bit away. Can't get too close to the firewood on the ground or we can't see it. But there's so much more. Really? You're a video game character, buddy. Oh, there we go. Oh, it's all over the place down here.As I was saying, you're a video game character, you have an inventory. Use it. やっぱり奥にあったのね。ああ、まだありそうだ。もっと集めてくるよ。うん。One right there, but we'll go grab some of the ones that's farther down here. There were some bigger like piles and whatnot. Okay, come on, come on. これだけじゃ足りないな。Oh shit, buddy. Oh, now we're not close enough. もうちょっと探してみるか。Mm-hmm, mm-hmm.There we go. Oh, come on. There we go. だいぶ集まったけど、もう少しあった方が。そうか、わかった。もうちょっと探してみるよ。うん。It's a bunch of little ones, like one pieces down here, but let's see if we can't find another big pile.Go. We can focus on it. Oh my god. There we go. いったん戻るか。これだけあればもう大丈夫。そうか。ありがとう。さあ。量も火に当たって体を温めて。あ、そうだな。あったかい。あ。
よう。え？何か話して。Learn more about her. シェンファーはいつも一人でこんな山道を？ええ。リョウは一人で中国に？ああ。トウ・リショウって人に会いに香港へ来たんだ。香港？その人には会えたの？ああ。どんな人？八極拳の老師だ。老師？老師の写真がある。見せて。青い服の人だ。綺麗な人。本当にこの人が老師？ああ、技も教えてもらった。この人がいなければ今頃俺は。人の出会いは天の意志だって父が。天の意志？そう、亮がその人に会ったのも偶然じゃない。天が亮を導くためだったのかも。天の意志か。Do life now. シェンファーは普段村で何をしてるんだ？畑で野菜を作ったり、ヤギに餌をあげたり。学校には行ってるのか？村にないの。必要なことは父や村の人たちから習ったわ。シェンファーは今いくつなんだ？16。俺の2つ下か。リョウは学校には行っていた。学校って楽しい？ああ、学校には友達がいてよく遊んだ。試験さえなければもっと良かったけどな。Congrats, Ogs. 学校か、楽しそう。リョウの友達ってどんな人？We can tell about Tom. Well, dude knows me first, though. 原崎がいた。原崎、どんな人？写真を持ってる。日本の女の人ってみんなこんなに綺麗なの？どうかな。とっても優しそう。俺のせいでずいぶん迷惑をかけた。何かあったの？港のたちの悪い奴らに。There's some bugs, Ogs. That's probably one of them, because it doesn't happen all the time. よかった。It's one of the minor bugs. 怖い思いをさせてしまった。その人は今？カナダにいる。カナダ？遠い国だ。会いたい？俺にはやることがある。それが終わってからだ。そう。他にはどんな人が？Man, Bobby Tom is tempting. この人は？あることがきっかけで知り合った中国人だ。強情なやつだったけど、誇り高くて。自分の父親を心から尊敬していた。その人は今？日本で俺を助けるために怪我を負ってしまった。俺のためにあいつが。その人は後悔してないと思う。え？友の危うきに身を捨て悔いることなし。中国人の法友とはそういうものだって父が。法友か。あいつの中国拳法はかなりのものだった。できればもう一度剣を交えてみたい。きっとまたいつか会えるわ。ああ。他にはどんな人が？アビさん、トムがいたな。トム？アメリカから来た面白いやつだ。その人も学校に？いや、トムは街でホットドッグを売っていた。ホットドッグ？外国の食べ物だ。踊りが好きでいつも陽気に歌っていた。楽しそうな人。ああ、別れ際に技も教えてくれた。その人は今？故郷に帰った。
今でも元気にやってるはずだ。他にはどんな人が？そういえば五郎がいたな。五郎？ああ、港で知り合った。初めて会った時、あいつはカツアゲをやってて。カツアゲって？人を脅してお金を取ることだ。悪い人なの？いや、根はいいやつさ。もう悪いことはしていない。五郎はお調子者だった。どんな風に？態度がすぐに変わるんだ。俺もいつの間にか兄貴って呼ばれてた。面白い人。五郎には港で荷物を運ぶ仕事を見つけてもらった。ああ、村にもあるわ。牛を何頭も持ってる人がいて。いや、機械で運ぶんだよ。機械？ふーん、リョウはいろんな経験をしてきたのね。シェンファーはいつもどんなもの食べてるんだ？私は。Of course he would get hungry. お腹が空いたみたいね。歩き詰めだったからな。明日家に着いたらいっぱいごちそうする。簡単なものしかできないけど。ごちそうか、楽しみだな。ウサギはどう？ウサギ？食べたことはないな。シェンファーはいつも？うん、日本じゃ食べないの？あまりな。牛肉とかなら。牛は畑を耕してくれるのよ。じゃあ肉はどうやって？山で取ればいい。山か、大変そうだな。時々父が捕まえてくるウサギとかキジやヤマバト、どうかした？今まで考えもしなかった。肉も野菜も買うだけだったからな。山で取れたものは山からの贈り物。肉は飢えを癒し、毛皮で寒さから身を守る。すべては山の恵み。それが山で暮らすってことか。そう。もう夜も遅い。そろそろ寝た方がいいんじゃないか。ええ。晴れるわ。え？風が変わったから。それだけでわかるのか？この季節は西風が吹くと晴れるの。そうか。もう遅いな。先に休んでくれ。You just said that. 俺は火の番をして。ありがとう。She did not sleep very long. Yo. 悪い。起こしたか？ううん。一眠りできた。太極拳。それもお父さんから？いや、香港で習った。身を見よう見まねに近いけど、大地の気を吸い上げ、
丹田に貯めるって聞いた。木にも水にも石にも全てに力が宿っている。全てに力が。そう、私はいつも森から力をもらっている。森から。あの声は。狼。狼？この辺にいるのか。そう、狼が多いから狼海山って名前がついた。そういえば狼は夜行性だと聞いたことがあるな。ええ、夜になると時々群れで人を襲うわ。人？シェンファーは怖くないのか。火を焚いていれば大丈夫。火には絶対に近づかない。そうか、だから入り口で火を絶やすわけにはいかないな。今度は私が火の番をする。亮も少し眠って。いいのか。うん、ありがとう。 Man, this Chinese girl who's like never seen modern society sure can speak great Japanese. きらめく丹田湧き出す冷たい水が知らず湯まとった日よらな森に染みる気高い姿で咲き誇るその花に寄せ合う花びら薄紫に輝きて And I know I can interrupt her, but I'm just going to let her sing. ごめんなさい、起こした？いや、今の歌は？村に古くから伝わる歌。ハッカソンに？ええ、村には古い歌もたくさん残ってる。その歌の意味は？ケイリンの風景を歌ったもの。雨上がりにケイリンの山々がきらめいて、綺麗な水が泉に湧き出てくる。その泉が渓水泉の源よ。渓水泉って？亮が私を助けてくれた川。ああ、夏になると澄んだ水のほとりにホタルがたくさん舞う。だからホタルの川、渓水泉か。そう。シェンファー、そろそろ変わろう。ありがとう。
Mate, it's finally morning. That was a really long scene. It was nice, but it was really long. ああ、シェンファーの言った通りだな。行きましょう、こっち。リョウ、見て。変わった形の山ばかりだな。でも、綺麗でしょ。ああ。酸性っていうの。酸性？ええ。女の人の体のような柔らかい曲線を持った山って意味。 Okay, they didn't translate that exactly perfectly. シェンファー、何？こんなに山道を歩くのはずいぶん久しぶりだ。寮の育ったところにはどんな山があるの？山か。日本には富士山という綺麗な山がある。日本、寮の国。ああ。きっと遠いんでしょうね。海の向こうだからな。海か、見てみたい。シェンファーは海を見たことがないのか。ケイリンから外へ出たことは？ううん、一度も。出たいと思ったことは？思わない。だって森に行けば花や動物たちがいろんなことを話してくれる。え？花や動物が？そうよ。一体どうやって？うまく言えない。でも同じ森に暮らす者はきっと心が通じ合っている。心が通じ合うか。うん。シェンファー、何？風のことなんだけど。え？風？ああ、シェンファーは風の向きで雨が分かったんだろ。ああそう、風の向きや湿り気で天気は分かる。じゃあ昨日森でシェンファーが言ったのは？あの時は湿った西からの風を感じた。雨雲が近づいている兆し。そんなことがわかるのか。風だけじゃない、雲を見ても天気はわかる。雲？ええ、空にもやがかかったようなおぼろ雲は雨を呼ぶ雲。小さく連なったイワシ雲は晴れの知らせ。そうか、雲が。量も気をつけて空を見上げていれば天気を知ることができる。俺にも？うん、空にはたくさんの印がある。よく見ていて。ああ、わかった。Actually, it's a sign. どうしたの、リョウ？あ、いや。ハッカソンはこっちよ。早く行きましょう。ああ。シェンファー。何？I got something in my eye. 山を下ってるようだけど、ハッカソンには近づいてるのか？ええ、そうよ。そうか。この山道さえ抜ければたどり着けそうだな。うん。あと一つ山を越えれば。One more mountain? まだ山が続くのか。ええ、もう疲れた？いや、大丈夫だ。Guess they did say it was 2 to 3 days. もう山道には慣れたでしょ？いや、まだ慣れないな。足場を見つけながら歩けば楽になる。足場か。うん。小さな岩や
地面に出ている木の根を踏むようにして歩くの。そうすれば坂道も楽に歩けるから。そうか、わかった。シェンファー。何？ No. Guess we'll hurry on. 先を急ごう。うん。崖崩れか。Well, that's not good. ここを通るのは無理だな。多分、昨日の大雨のせいで。他に道はあるのか？わからない。そういえば、前に父が別の道があるって言ってた。別の道？来る途中に分かれ道があった。あの道か。もしかすると、あの道が。But we don't know, right? よし、行ってみよう。Okay, so I guess we're just gonna go do that, go down that path, check it out. Oh, we have to run back ourselves, okay. I really like this, like, tune playing in the background.この道がそうなのか。そうかもしれない。よくわからない。どっちにしてもこの道を行くしかないな。うん、行こう。シェフは亮、Oh, now we're leading, okay. I don't know, this whole scene with meeting her and going through the mountains like this, I actually really like it. It's a nice change of pace from what the rest of this game has been. Oh boy. So, two different pathways we can take here.Try going right first. This one's more off towards where that landslide was. Oh, this just goes back to the landslide. Okay.そうしよう。I do like that it's like tracking on the map the path we followed, so we kind of get an idea of where we're going as we walk. Another, yep, another split. So let's try going right again. Oh boy, we're gonna get lost in here. Okay, there's that. 行き止まりね。他の道を探しましょう。そうだな。Way now. We still have the other path we could have taken.
looking like this one might be the right direction. My reasoning for that is I don't know. Don't have a reasoning. But we zoned, so have to be doing something right. Kawaka. Yo. あそこなら渡れそう。ああ。苔の生えてる石には気をつけて。滑りやすくなってるから。Oh God。だけどこれぐらいの浅瀬なら。うんうん。川の流れは見た目以上に力がある。滑れば浅いところでも足をくじくことがあるわ。わかった。気をつける。私が先に行く。Oh man, this is going to be a QT, isn't it?暮れないうちに。そうだな。Well, at least it wasn't a really bad QTE.